mwinena nusuma aziwa koma ena afetima kapempha nzeru kumeneko mundilole amphepo taimani tabwerani apo. TPP oye! Awa ndi akuluakulu. Iyi ndi mizwanya imene ife anyamata timakapemphako nzeru zoti tiziyendesera maderamu komanso ngakhale dziko limene kupanda akuluakulu amene waife tili chabe. Pena paliponse pamafunika munthu wamkulu oganiza. That's why ife tikuti atatisogoleri Profesa Arthur Peter Mutharika komanso azikuluakulu athu onse tiziyapasa ulemu chifukwa ndi amene amatithandiza nzeru kuti zinthu ziyenda bwino. Awa ndi amphepo ndi administrative secretary, munthu wamkulu kwambiri ku nkhani za usekretarezi ku chipani cha TPP. Kumvaneti mwazi wa mpepoti nasangala pamwe mukhoza kakhala. TPP oye! Apita oye! Inunusa oye! Malawi oye! Mwani nonse! TPP oye! Panonso talemekezedwa abale yanga, tili ndi munthu wamkuluso kwambiri kuchokera kumpoto kumzimba, MP amene wakhala kutithandiza ku parliament mwamenya nkhondo limodzi ndiye chikangalawa Honorable Yeremia Chihana Kabera. Ndi MP wa Ford kumaso kwa Ford ndi mkulu kwambiri. Lero mukutola chizindikiro chimenechi mukuona wamkulu wa ziwetu mpeleke mona Profesa Arthur Peter Mutharika oye! Profesa Arthur Peter Mutharika oye! TPP oye! Olemekezeka atu onse oye! Baba Deradera, our Vice President Joseph Mwanamveka oye! Bwana Joseph poti ndine tinalipozi ku school. Ndingo lankhulapo zinthu ziwiri. A Vice President anthu mmene mukuwaona uku kuti kamati akutandaula za njala chuma sichiweta bwino. Bwana konzekani, mavuto awa kumpoto akufana naso ndi akunoko. Mavuto amene abwereza chakwera akupweteka anthu akuchitipa, anthu akukaronga, anthu akumzimba, anthu akumzuzu, anthu akusanje, anthu akubangwe. Chifukwa ine tabwera pano kuti ndikusimikizireni pa umodzi wathu akumpoto ndi kumwera tichosa MCP. Sindikufuna maudindo iye koma tikufuna kuchosa MCP. Tikachosa MCP isazabwereso bwana sindikutayirani nthawi. Ine ndi Suleiman tukalowaso ku parliament. Ndipemba kuti kubwera nsonkhano wathu tidzapange nsonkhano wabwino. Koma kuyendesa chuma cha Malawi mmene onongera chuma MCP bwana Mwanamveka ndi timu yanu yonse ife ku Ford takonzeka. Takonzeke kopanda kukhala pamodzi ndinu ya TPP. TPP muli ndi mwayi. Mulungu anasunga Profesa Arthur Peter Mutharika ndi moyo. Zikomo ndikumva chisoni mtundu wa Malawi.
16 September tikuchosa tuchosa Chakwera akubweramo Professor Arthur Peter Mutharika is a proven leadership. Maiko akunja ama mziwa South Africa avomera, Tanzania avomera, komaso avomera kuti timchose Chakwera. Ziko kwambiri, ziko msonkhano wanu bwana, ziko. Tawonga Jomene. DPP oye! Ndibafuna mosataya nthawi aliyense payekha amene abwera pano alandire ulemu wake. Ndaona mbale wanga ona Bonolo Lipipa, ndaona mbale wanga Temba, ndaona mbale wanga uku, ndaona Chacha, ndaona avipi, ndaona Ameya tabwera. Mazi wetu Umeya wakaledi laini kadala chifukwa bwana vipi nipangire duizi DPP wewe nipangire duizi bwana vipi nisanambe kulankhula zinazo kuno masankho ama primary anaenda bwino kwambiri tinatulusa amakwinja ngati kasala watu shadow kansala tinatulusa atumuka sota berata atita sota berata bana vipi akasa amakwinja kwimira Bangwe na Miyango ward awo ndi akasa atumuka amene akwimira Chikumula Banana ward ndi akale ndi kansala sitting kansala komanso abwereza pa 16 pa nyamata zangayi bwana vipi ndititha Kalinda amene akwimira BCA komanso ndi landlord wa muno BCA Chikumula ward. Bwana vipi ife pano mene mukutioneramu takonzeka kunyamula derali kuti lisinthe mothandizana ndinu ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Mundiwale bwana vipi 2 seconds angopereka moni mmodzi moni kuti tikhangati izi tachitiratu zikomo kwambiri. DPP maulemu aperekedwa kale ine yanga ni pempho kapena ngati meya kulamula deti ngati lero mu September mfumu amapempha ngati mfumu amalamula ndikulamula kuti siku ngati lero pa September Professor titengere makampani athu onse atachoka kuplata kupita kulilongwe Ziko atumuka 2 seconds. DPP oye! DPP oye! Apita oye! Asuleman oye! Ameya oye! Dumuka oye! Tita oye! Avipi oye! Moni nonse! Takonzeka soka chikena kubwera sanso zitukuko zochuluka tinali kunja kwa boma pa 16 tikulowanso takonzeka kuonesa zazikulu mu constituency yanyuwani ino zikomo kwambiri. DPP oye! DPP oye! Postman wabwera ndabwera mwana wapangulire 2 minutes yachipa 2 seconds yomwe ndipasa IP atani yachipa nimafuna ndiyankhuleni mawu ambiri koma chifukwa yoti andipasa 2 minutes ndingoyankhula zochipa titakalinda mmanziwa ambiri amene manena kuti titasumanziwa ndine pano mukaona chitukuko chonse chomwe chikuchitika dera la BCA Chikumula ndipanga ndineyo mothandizana ndi ndani kuti IP Asani Suleiman wina
asakunamise nionera kuti chitukuko apanga ndiye chifukwa ndi wamkazi zinatitha limaenda ndi masharubu awo. Mukazafika pa baloti mukazangaona masharubu chimanga 4 muchonge pamenepo pamene mwachonga chati kuti chitukuko. Skulu yomwe mukuiona apayi ndasuzumira mu manifesto MP September iteka chaka chama ikusegwiridwa ndipepesa kwambiri kwa VP Bebani ndiyankhulepo msonkhano uli kuchipinda kwathu. Twauli kuchipinda kwathu ndimafuna ndiyapange ashuwa anthuwa kuti ife a DPP chitukuko timachikwanisa, asakhale ndi mantha, asakhale ndi manga ziko kwambiri. Ndipitirize kuyankhula amayi ndi abambo. Dera la PC ine napsa nalo mtima kwambiri. Ndinapsa mtima chifukwa chokuti chitukuko simatani kuti sichimatheka. AMP chitukuko amapanga okha sizimatani kuti zimavuta. Ine naona kuti ndiyimire kuti ati sindiathandize chani kuti chitukuko. Ndipo navomera anthu atandipempha chifukwa choti ndimaona mapotho amene alise wathu kuzafika kugangala uku, ndimaona zipatala kunoko kutani kuti kulibe, ndimaona skulu sikutani kuti sikutha, michigo sikutani kuti sikupezeka, anavutika kupita ku skulu. Pano ndayima pano zaka 5 tiziyende chani kuti bwino, zaka 5 zachitukuko, zaka 5 zokumatiwa chani kuti wankaka. Ndathokoza kwambiri, ziko kwambiri. Akujabera tigwira ntchito eti bana vipi makasa anu kuno ndamenewa ameya tindi mwayi kuti akuchokeranso kuno pa 16 September tukabwezeresaso komanso tindi mwayi atimukayimapa ndi chairman wa council rulo makasa onse chairman kutoka patini mameya awiri inu mukangobwereranso pa finance minister bwana poyambira ndi pamenepo sizativuta zima kwambiri abalanga kakhaleni bwana mosabera nthawi kuno kosose yathu bwana inali yayikulu kwambiri mblanja ya muno pano zinakhala bwino koswese nagawidwa munatuluka makoswese atatu. Imodzi mwa iwo bwana ndi chigumula BCA Club Banana Constituency imene bwana ndimene ndikuyimira ineyo bwana ndenda movutika tayesesa ndithu molimba polisi ndiyo mukionapo bwana kunalibe polisi kuno bwana skulu iyo mukionapo kunalibe skulu kuno tikumalizisa tayesesa movutika mono ngakhale amalipinja muzambiri kumapena bwana zimafika kuti nimavula mashati kuti zinthu zichitike ndipo zazing'ono zimene zachitikazi bwana tindi mapani ambiri kuti tipange kuno tayamba kumanga chipatala chachikulu panachamba. Plani yathu ndiyo kuti tikamaliza tifunanso tibwere MPCA timangenso chipatala chachikulu muno bwana. Muli anthu ambiri muno bwana, anthu ovutika kumayenda kuchoka kuno kupita kulimbi ena kupita kuna matapa kuno kulibe chipatala bwana. Tikupempha chipatala kuti kuno chichitike ndipo chichitika. Siko wa mazimai tukubasani nthawi ndithu mwimba tipipi oye bwana chimene timavutika nacho kwambiri kuno ikakwana nthawi yogawa fetereza, ikakwana nthawi yogawa chimanga akuti kwa Sulemani musapitise ya kwa Sulemani musapitise fetereza ya kwa Sulemani musagawe chimanga amalalata amene uchi amayerekedwa amene uchi tiphe anthu ake bwana. Tapulumuka 16 September sitifa ya tikhatili moyo atilephera ndipo pasisi ndipo bwana lukachosa chakwera nditambala ukuda tasuzika anthu akuno taponderezedwa bwana. Zimene kapanga kuno tangoyerekezani tili mboma tingapangeza mbiri bwanji
ndiye tili chikhulupiriro tsopano kuti kuchokera pa 16 ine ndi anyamata anayima apawa bwana tifuna tikonze dera lino ndipo tikonzadi. Bwana mundilole ngati ino tsopano national organizing secretary wa chipani chachikulu kwambiri m'Malawi muno, chipani chokoma, chipani cha DPP ndendineyo. Bwana mundilole ndilankhule ndale pang'ono za dziko. Ndimafuna ndivomereze mawu alankhula amayinja amayi aja pano kuti dzulo bwana timamvera anthu ano. Dzulo bwana Chakwera, Chimimba, Kamachekete anatutana ali kupita ku Bingu Stadium imene inamangira TPP. TPP wale ne bwana anaita na gulu lao imba lonse Malawi muno. Anthu akayimba kumene kucha, anthu avina, anthu akangomaliza kuimba bwana fanzi yonse kungotuluka. Chakwera mangolankhula ndiye Mpete Stadium. Anthu anapitirira show bwana. Ndiye tsopano anabalalika Chakwera uja akati manifesto akuti mwana aliyense azilandira 500,000. Bwana munthu ukadziwa kuti ndiwe mbuli kulibe nthawi zina kungokhala phewe, chifukwa zinakulankhulazo zikungoonetseratu kuti ndiwe mbuli namba 1. Bwana mukanyamuka pano kupita pa Queens apa kuti akubaye Jackson akuti ukagule wekha sirinji. Bwana msimayi woyembekezera akulephera kupasidwa panado pa chipatalapo ndi afuna akapase mwana wake asanabadweyo 500,000. Muli nzeru. Bwana akongera sindiyana pandale ni mapepe kwambiri. Tinasiya kuti mwina anakakamira kwambiri zakanika okha zalephereka. Bwana ungakanene kuti mwana osabadwa ndipase kutera kuti zimene akupanga akutika pa mpikisano obereka anatu apo. Amene anabereka kwambiri yonda amazilandira ndalama. Akukanika bwana kuti kulira fetereza kuti tilime chokudya tidyese ana amene ali moyowa akuti akapereka ndalama kwa ana amene sanabadwe. Muti muli nzeru. Useless government akwenera kuchoka satithandiza 5 years yalepera ndetikampasa so 5 years ina tisala chani Malawi muno. Bwana ife tikamati tikulomboma tipiwe. Bwana tikamati tikulomboma sikuti tikungoloba iyayi. Asuo kuteko pakali pano ndamba biona manifesto yawo bwana. Manifesto ngati ndakatulo akuti bena pake akuti afuna amange ma stadium kunzuzu ku Blantyre ndi ku Mangochi. Ma stadium mwina kumasangala ni madansa kumachitikawo. Bwana nimafuneni muuze Chakwera kuti ife anthu akuno kumwera sitikulirira stadium. Tatimalizireni musanamange yanu mukunenayo, tatimalizireni tinayamba ya bullets mutimalizire munaisiya wale papembapo ya wandalazi TPP ya profesa napasa tinayamba atakwera nacho santhu kuti siyani ndibe nazo ntchito. Tamalizani zimenezo musanambe onena stadium yenyuwani. Ngati mukukanika zinthu zoti tinaziyamba yenyuwani mumanga. Bwana anthu akumwera kuno sitikufuna stadium pano ya akabwezerese ma contractors amene anachosa nsewu Wathabwa Fatima. Bwana nalipweteka kumene kuja basi pano TPP tamaliza nsewu umene uja. Chakwera nangopita
mchwazina seu akuligwanda cha kwamba seu mpaka leo bwana anachosa ma contractors. Yes. Bwana ife tukufuna seu. Tukufuna seu. Seu wakuchikwawa wina bwana. Pebani bwana. Ndifuna ndisaka rule manifesto yobanda nzeru, manifesto ya MCP. Bwana anakatonga ndalama kutupai zomangira sewa maganjira mpaka na lero sewa sunayembe ndalama zonse bwaja. Tukufuna sewa menye uchauteke. Situkufuna stadium kumangoji. Munajide promise kumangoji airport ili kuti ndewe mukabonga stadium igwira. Tufuna seu wamangoji mantipe profesa namanga liwonde tumangoji ilutaisa niko kumanga mangoji tuliwonde tumantipe mwakanika 6 years yanu yonse mwakanika temu yonse yata taona ni sewa komoto tukonzeni ziwazo zime tukufuna hivi. Bona ayankuwa zambili akuli kuzuzu afuna Mangesto stadium kuzuzu akamaliza kaya Mbeya University ija imele profesa angapita mtaika na yamba mpaka leo kulibe seu bwana wafunikira mbili kumpoto imene tikwenya kuti DPP tizamalizise tinaziambaka kunoko bwana kulisewa Blantyre bypass umene kuzungulira Blantyre tinauyamba kale iliyomu ya finance minister bwana mkuziwa tunaika mabilioni 2. Bwana sewa mayambidwa kuma mpaka leo sewa kulibe anachosema contractors audisa kufuna kupanga chili chonse ku Blantyre. Bwana nthawi yathu ikubwera imene tikuona kuti profesa afuna asintha zinthu. Number 1 bwana tifuna tikonzeso adimaki athera manja akwera kuno kunena kupiseye kuno olo kuti musake bwana adimaki kulibe. Tifuna adimaki amphamvu anthu azikatenga fertilizer anthu azikatenga chimanga azikagulisaso zokolola zawo ku adimaki. Bwana tikufuna program ya AIP tiitese program imene chakungoberapo kakula fertilizer ku farmers kakula fertilizer ku butchery kubakwake kopanda nako manyazi. Bwana ife tikufuna program yokuti Malawi wina aliyense aphindule. Anthu azipasidwa kuyambirira kwenikweni mbewu yokwanira, anthu apasidwe fertilizer yokwanira, anthu apasidwe mapampu amazi. Bwana ife tikangoti talima bwino olotowa bwana ikhoza kutsika. DPP wewe muyembekezere izabale yanga kuyambira pa 16 September profesa akangolumbira mitengo ya zinthu ikusika. Kwa hii mitengo ya zinthu izasika bwanji. Bwana pano tikulankhula pano IMF inatithawira palibe mzungu ina aliyense afuna tipanga support. Abolu banki anena zanali kuti tizabwereranso mukazasankha profesa azapita mtali. Chikupiwe bwana chikufunika pano ndi $. Kuti banki bwana dola ili pa 1,700 kumasimu apezekako. Anthu akwerengera pa black market ya 4,500. Kusonyeza kuti mabanki mubwana mutangoyikamo $, zinthu zisika ndi hafu nthawi yomweyo. Tulipiwe zimenezi bwana angazikwanise ndi profesa akapita mtalika ni mbali yake ndiye kuja kwake. Tulipiwe bwana nimafuna tizilankhula zambiri koma ndikupaseni mpata kuti mucheze nawonso abale angawa. Bwana nimalize motere achakwera siyani kunamiza dziko lathu la Malawi. Munalinamiza kuti zakula fertilizer 4,500 machiloneri pepo. Tinakumvani
munatinamiza kuti mapasipoti tizagula pa 14,000. Lero mapasipoti akupulinta ndi mwana wanu, mapasipoti iso nsanza za mapasipoti. Munatinamiza kuti madzi tizalumikiza ulere, kulibe mani madzi pano anadula ngati kuti madzi tikuoda chokera ku Mozambique. Munatinamiza kuti magetsi tizalumikiza ulere, pano bwana mwachisonu anthu akuta 2 years chilipirira ndi ndalama kulephera kukalumikizira magetsi. Munatinamiza kuti mutilembera ntchito anyamata 1 million, pano zipezeka kuti mwachosa anthu 6 million mntchito. Sitikukufunaniso na Chakwera, tatopanano achakwera, kuti zichote tisiye na Malawi achakwera, mutipha achakwera. DPP oye, musabwereso kuzatinamiza, musatinamizeso. Kuli bwino munga kukhala phe muzidikira pa 16 tikuchoseni mwa ulemu, mukayamba zonama ndetikuyankhaniza mwano. DPP oye, panthawi ino mundilole ndilekeze pompo. Pane ife anthu aku BCA tinafa kale, silimaopa nkhawa tinapachika. Ife kuna tungofuna chitukuko, tikhale ndi madzi abwino, masukulu abwino, misewu yabwino, zipatala zabwino, chokudya zili amene tinkachera nthawi ya DPP. Basi tukana koma wina akabwera zomafuna kutiopseza iya bwana sitimalola. Olo Chakwera olo chimimba kamacheka maziwa kuti BCA osaigunda ya DPP oye. Bwana ndathokoza kwambiri, ndilekeze pompa ndamba kukomedwa. Abale anga zikomo kwambiri, mwandichosa manyazi, ambwira khale nanu ntchito tikugwira sitigona. Bwana nimangofuna ndisimikize pano, mumvesere Chakwera sakwanisa kubera mavoti tammaka.